Maniitsumi mersortarfiit arlariusut aappaanni isersimavugut. Siulleq ateqarpoq Kapitaq, unalu isersimaffipput ateqarpoq Ivik. Piginnittaalu Najannguaq Heilmann oqaloqatiginiarparput. Massakkut kikkut sullippisigit? Tassa illoqarfimmiut sullippagut, taava kisianni ineriartorneq malillugu sinerissami. Sineriammiittut aamma naatsorsuutigalugu sullissisarput. Sulerisarpisi? Tassa kavaajat, qarlippaat, taavalu saagut, assigiinngitsut, aallaqqaammut aallartinnikuuvugut ilaartugassat suliaralugit, taavalu inuup piumasaa malillugit, inuup angissusaa, silissusaa tamaasa atorlugit mersuutisarpugut. Naammannginnami mersortarfik ataaseq pioreersoq maaniittoq. Tassa Maniitsumi inissaqarsimavoq marlunnik mersortarfeqassalluni. Aamma assigiinngitsut, assigiinnginnamik inuit piumasaa malillugit mersuutisaratta uagut. Tassani taama inissaqartitsivoq. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk aallartissimanersoq qanoq ingerlasimanersoq? Tassa aallaqqaammut ilaartukkat suliaralugit aallartippagut, ilaartukkaninngaanniit taava ineriartorneq malillugu ukiorsiutit, saagut, mersortarpagut tassa. Massakkut ukiut pingajussaat ingerlavugut taamatut. Taavalu massakkut KNI-mut isumaqatigiissuteqarnikuulluta tunisassiussalluta. Qanoq isumaqatigiissuteqarpisi? Tassa kavaajat qarlippaallu avannaatungaani misiliutitut tuniniassavagut KNI. Unaana uterfigeqqilaarusullugu aallartikkassi soorlu qanoq ingerlasimanersusi ima aningaasanik attartorpit imaluunniit qanoq pivit? Naamik, tassa aallaqqaataaninngaanniit suuteqanngilluta aallartippugut, naqqaninngaanniit inimi attartorsinnaasatsinnik nassaariaratta, ingammik uanga tassa noqissinnaajunnaarsimavunga pisariaqarmat, illoqarfimmi pisariaqartitsinera malillugu takusinnaagakku, tassa ilaartukkanik aallartillugu taava inuit tassa namminneq alliartornitsinni inerikkiartorsimavoq. Atagu qamunga alakkalaarta. Kia ilusilersortarpaa makku mersukkasi? Tassa aappaqarpunga marluuvugut, marluulluta ilusilersortarpagut. Taava qanoq ingerlasarpa ilusilersuereeraangassi? Tassa imatut ingerlaneruvugut ukiut marluk siulliit, inuit ataasiakkaarlugit nammineq piumasaat malillugit imaattortarpugut. Mersuuttarpagut. Tassa imaappoq. Oqarutta kavaajamik piumasoqarpoq. Taava nammineq qalipaatit assigiinngitsut pigisagut malillugit toqqartortinnaasarpaat taavalu iluseq sumi inissisimassanersoq, qalipaatit suullu. Nammineq aalajangersortarpaat. Taava uagut naleqqussartarparput isumaannut. Atorluartorujussuuaat tamanna. Tassa asseqanngitsunik pisaarumagaanni ilissinnut saaffiginniinnartariaqarpoq. Tassa taamaannikuuvugut kisianni ukiut tulliuttut naatsorsuutigivarput piffissarujussuaq annertuut atortaratsigu aamma ajunngikkaluarpoq kisianni piffissaq ukiut tulliuttut naatsorsuutigivarput. Ilussi immaqa assigiinngitsut pingasut sisamat pineqarsinnaasut, takissutsit assigiinngitsut. Taava nammineq taanna qalipaat aalajangerlugu qinusoqarsinnaavoq. Assersuutigalugit makku soorlu iikkamik nivingasut. Akitsorsaataasarpit inuup nammineq aalajangeraangamiuk ilusissaa isikkussaa tassami aalajangeeqataaffigigaangamiuk? Naamik, taanna neqeroorutaannaavoq, imatut akitsorsaataanngilaq, akit assigiimmik atorpagut. Annoraamineq assigiinngilaartaraluarpoq atornera kisianni ineriartussagaanni neqeroorutissat tassa annerpaaq uagutsinnut taannaasimavoq. Tassa ukiorsiutit annertunerusumik mersortarpasi soorlu annoraamerngi ussissut? Suu, taamaappoq. Ussipput taavalu kvalitetigissorujussuupput, iluani tændisuleetit taama taaneqartartoq, oqorsaat, qituttoq. Aa, pitsaasoq. Taavalu issorujussuanngikkaluarluni kisianni ussittoq. Atortarparput. Taavalu una annoraamineq aamma pitsassuuvoq, masamut illersuutitaqarlunilu. Taavalu anori isersinnaanani. Aa. Assorsuaq iluarput, tassami atoruminartuupput. Qarlippaallumi tassa. Imaat qanoq akeqarpa assersuutigalugu una angutit kavaajaat? Tassa una akeqarpoq, qanormaa. Ukiut 1995 imaattut inersimasunut. Kisianni meeqqanut 795. Tassa ninngusuujupput aamma ukiorpaaluit atasinnaasugut. Ajunngitsorujussuupput. Aa. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk ullorsi qanoq aallartittarnersoq? Tassa ullorput aallartittarpoq, ullaakkut suliartortigata arpaqqaartarpugut, timerput atortaratsigu issianeq, tassami. Arpalluta aallartittarpugut. Ullaakkut arfinermut? Ullaakkut arfineq-marloqeqqa taanna. Ullaakkut arfineq-marloqeqqa aallartittarpugut, tassami arpalluta taava arfineq-pingasunut suliartorluta. Friskiusorujussuulluta suliartortarpugut. Iluarpoq. Inumaarnartorujussuuvoq. Tassa ullut ukiut kaajallallugu taamatut sulisarpusi. Ukiut massakkut pingajussaat ingerlavusi ila? Pingajussaat ingerlavugut. Tassa taamaappoq. Qassiuisi massakkut? Massakkut pingasuuvugut, sisammertussaavugut, suliassaqarnerput malillugu. Angutitaqartussaavugut, angutitarput tassa qiortaasarpoq. Taavalu assigiinngitsut suliaralugit iluarsagassat, iluartorujussuuvoq. Tassa oqarputit KNI-mut isumaqatigiissuteqarsimallusi. Allanimmi sinerissamiittunik sullitaqartarpisi? Tassa aallartikkattali inuit namminneq tusaamasaannarminnik piniartarput, Aasianninngaanniit Qaqortoq tikillugu ataasiakkaat arlalikkaalluunniit piniartarput, taamaattumik takusimallutik piniartarput. Aa. Imaat, sooq ussassaariniarsimanngilasi ilissi? Tassa imatut aallartillaasorujussuuvugut imatut, tassami. Uagut naatsorsuutigisatsinni sukkanerujussuarmik angerlavugut. Tassa taanna tikittussaassavarput pinngitsoorata ussassaarineq. Piffissaqarfigisimanngilarput. Uanga ukiut siulliit aallartikkatta kisimiiginnaavissimavunga. Taanna annertusimavoq suliariniarlugu. Taava ukiup aappassaani ingerlanernitsinni aappara sulilersimavoq annerusumik ullup affaannaa sulisaraluarama. Tassa taanna malillugu tamaasa piffissaqarfigisimanngilakka taava illoqarfiup iluani illoqarfimmiut sullinnerusimavakka taava tassa sullinnerusimavagut, massakkut tassa piffissanngorpoq taanna siammarnissaa. Aa. Tassa inerinnera naammalersoraat ussassaarinissamut. Tassa taamaappoq, taamaassoraara. Ullormut akunneri qassit sulisarpit? Tassa aallaqqaammut piffissalersunngilluinnarlunga sulisimavunga, inuit, qanoruna. Piumasaat malillugit piffissaq taanna atortarsimavara. Ima nunaaqataq kaajallavillugu ingerlajuartarsimavunga ukiut kingulliit. Massakkut kisianni aalajangersimanerusumik sulilerpunga aamma naammatsimmat tassa taamaaliornissaq. Pissutigalugu tassa naqqaninngaanniilluta aallartinnikuugatta, atorata aningaasanik ajunngilaq. Tassa piffissanngorpoq tassa piffissaq aalajangersimasoq. Ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit aallartikkaangatta ulloqeqqartarpugut, ulloqeqqanillu taava tallimat qeqqata tungaanut sulisarpugut. Nalinginnaasumik. Ukiut aalajangersimasut ingerlanerani, soorlu ulapaarfiunerusartoqartarpa? Taamaappoq, suu, ima September, oktoberiminngaanniit ulapaarfiuneruvoq ukiorsiutit eqqarsaatigalugit. Taakku ulapaarfiunerupput. Kisianni massakkut akunnerup tulliani aallartittussaavagut ulapilluta, ulapiinnaavilluta illoqarfimmiittut piffissaqarfigilagulluunniit ajuusaarnaraluartumik, tassa KNI-mut tunisassiagut aallartissagatsigu, septembarip qeqqeriit tungaanut naammassiniagassagut annertulaarpoq. Qanoq annertutigisut annertuut oqaatigisariaqarput? Tassa uagut amerlassuserput malillugu annertulaarpoq tassa. Kavaajaat qassiuppat, 600 taavalu qarlippaat 360 sanasussaavagut qaammatit taakkununnga ingerlaneranni. Angissutsit assigiinngitsorpassuit? Tassa angissutsit tallimaapput sanaassagut meeqqat ilanngullugit. Ata amerlanerupput. Inersimasuninngaanniit, X-Largeninngaanniit arfinilinnut ukiulinnut tikillugu sanaartussavagut. Taakkulu avannaata tungaani tuniniarneqassapput. Tassa qaqugu inereersimasussaq oqarpit? Septembarip qeqqata missaani. Aa. Amernik aamma mersortarpisi, ilaannikkut takusinnaavara uku terianniami kusanartorsuit nivigasut. Kusanartorujussuupput. Aamma arnaavugut aamma kusanalaarusuttartut. Taakkua atorluartorujussuuagut illoqarfiup iluani aammalu Nuummi piniartoqarnikuuvoq, kavaajat, Ilupaarutissaq. Aap, kavaaja nasartalik, nasaa peersinnaasoq. Taavalu taanna aamma una peersinnaasutut sanallugu ikkuttarpagut, kusanartorujussuupput. Siunissamimi allanik aamma mersortarnissassinnut pilersaarpisi? Malinnaajuassaagut, malinnaanissaq pisariaqarpoq. Suut piumasarineqartut malillugit malinnaassaagut. Illit arlaannik sinnattoqarpit soorlu siunissami takorlugaqarpit piviusunngortikkusutanik uunga tunngatillugu? Tassa taanna ineriartortuarnissaq sinnattorivara, aamma sinerissamut siammarnerunissaa taanna kissaatigivara. Takorloorneqarsinnaanerluni siunissami sinerissami immikkoortortaqarfittaartusi piffissap ilaani. Taamaalluarsinnaavoq, naatsorsuutigisinnaavara periarfissaq takullugit, imaassinnaavoq Nuummi immikkoortortaqalersugut. Ikunga saariarutta. Aajuku aamma timersortartut atisaat ilisarnalaartorujussuarnik allagartallit. K33. KS69. Aa, KS69. Suu, tassa Aamma sanasimavasi. Suu, ukioq manna maani arpattartut ujakkaartarluni arlaasarpaat. Aap. Atsaliussimavut. Nå, Maniitsormiunut uku pissaat. Suu, Maniitsormiut sanaanikuuvagut, qassiuppat, immaqa 60 missaani sananikuuvagut taakkua. Assa. Aajuku aamma qarlippaat. Inersimasullu tassa kissassaatitut atorpaat. Taakkua. Ukiut siuliani sangusaartartut sanaanikuuvagut aamma oqorsaatissaannik. Ingerlattuassuusiuk aamma taamatut bestiliisoqaraangat sanasarlusi? Tassami suu aamma taamaappoq aperineqallattaarpugut, aammalu imaattumik timersortartut makku allat volleyballtertartut assigiinngitsut tamakku aperisarput, periarfissaq suunersut. Aamma sinerissaminngaanniit allanik aperitittarpugut. Qanorlu piffissaq atussanerput taanna apeqqutaaginnartarpoq. Tusaannarlugit timersortartut taama amerlatigisut mersuuttarniarisi. Taakkuinnaallusilu. Mersornalaanngilaat? Naamik, piumassuseq nukioq. Tassa mersornanngilaq, piffissaq atorluaannartussaavoq, aamma mersoreersimalluni, eqaallereersimalluni ajornanngilaq, piffissami aalajangersimasumi isumaqatigiissuteqarsimagaanni ajornanngilaq, aamma nuannersuuvoq. Tassa ilimanarsinnaavoq, suliffiutit manna Siunissami alliartuinnassasoq. Tassa taanna neriuutigivara. Neriuutigaarput.